Atu i ngā raorao o Ruatāhuna ki te kāeaea o Tai-whakaea ko Ōhinemataroa ki Ruatāhuna kei te kawe i ngā tikanga me ngā āhuatanga o te ūkaipō hei ārahi i a ratau i te whatārangi o Haka. I kōrero rātou ki a Pūkāea i a rātou e whakareri ana ki te haere atu i uta ki tai. He aha te moemoeā? Ka rere te wai, ka rere te wairua o Ōhinemataroa ki Ruatāhuna. He tūmanako, he tangi. Ko te karakia hai taki i ēnei kaihaka. Nō mai rānō tēnei tikanga o mātou o Tūhoe te haere ki te awa, te tuku kupu atu ki te runa rawa, e tau iho mai ai nā manaakitanga. Ā, ahakoa he haere nui pēnei i tēnei, ahakoa rānei nā mahi noa iho o te mārua, ā, o te iwi rānei, koinei tonu te mahi a ō mātou kuia, ō mātou koroua. Hei aha, hei haumaru, hei a tātou ko ngā rā. E karakiahia nei ko ngā taonga whakarākei i te kapa, He tikanga tēnei kua roa e puritia ana e Tūhoe e ai ki a Ngātai Rangihau. Ko Rauiri tēnei wāhi, koinei kei raro iho i tō mātou marae runga ake nei ko Tātāhoata. Koinei tētahi o nā wāhi haramai ai nā hapū katoa o Ruatāhuna ki konei mahi ai tēnei mahi. Nō reira kua kei te whai noho mātou i tēnā tauira. Te wai whakaora a kui mā a koroua. Me te kawe hoki i a rātou, me tō rātou kaha, me tō rātou mana, i runga i te papa māhitihiti, ā, koinā pea te, te take nui ka kawea e mātou ngā taonga a mātou hoki ki te awa, ki te karakia. He wawata kau. Kua noho mai ko te marae o Kākānui Tīkapa hei āhuru mōwai mō te kapa, otirā mō ngā tauhou ki ngā mahi haka. He pai ki au enei mahi. Ai, hei whakakanohi i toku inoa whanau, i toku hapu me toku iwi. He ahua mataku, enari kua reri ahau. Kua reri au. Ehara i te mea nā kai te kī he ngāwari, Ā, he māmā i te mea he whānau kotahi tātou, te wā ka, ka, ka tohu atu, ka tono atu, ā, tā tātou nā pou, a Pūao tēnā, ā, ko, ko tana whea anō tēnā, time to, you know, tū ki te floor, ki te papa, mahi ai te mahi. He piki ngā wai ora. He mea whakatū a Ōhinemataroa ki Ruatāhuna i te tau 2001 mō te ahurei a Tūhoe, kia kā ake tā ngā whānau hoki ki te mārua. I uru atu te kapa ki ngā matatini e rua, ki Tāmaki Makaurau me Taranaki. Kia ū, kia pūmau ki roto i ō rātou ngākau ngā kōrero tapu a kui mā, a koro mā. Kia puritia e rātou ēnei taonga hei, hei āwhina, hei ārahi i a rātou i roto i ā rātou hīkoi katoa, ehara kau ko te mahi hakahaka noa iho, engari, ā, ko nā taona nei mō nā kaupapa katoa e takahi ana e rātou, e whāia ana e rātou. Ka tū a Ōhinemataroa ki Ruatāhuna, ki runga i te papa tūwaewae i te kārearea o Taiwhakaea ki Whakatāne, hei te tūhoetanga o te rā, a te Hatarei, Heroni Waikato, Pukaea.